Pamiarsa, ring tanggal 4 Desember warsa 2022, pawewehan wilangan kasus COVID-19 Bali nyinahang penedunan, saihang sareng rahina sadurungnyane sane mungguh ring wilangan 56 diri. Asapunika taler wilangan pasien seda ring tanggal 4 Desember kauningin nglangkungin wilangan ring rahina sadurungnyane. Nanging kawentenan pasien kenak nglangkungin wilangan kasus harian kantos dasan diri. Kauningin 38 diri sane keni panglalah COVID-19, dadosnyane wilangan kasus COVID-19 Bali langkungan 170.000-an diri, pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 12 diri. Selanturnyane wenten Buleleng miwah Badung suang-suang pitung diri, Gianyar limang diri, Bangli miwah Jembrana suang-suang tigang diri, saha Karangasem wantah adiri. Kalih kabupaten inggih punika Tabanan miwah Klungkung nenten nguningayang kasus anyar. Indik wilangan pasien seda maweweh kalih diri, luire saking Gianyar miwah Karangasem, dadosnyane katah wilangannyane langkungan 4.000-an diri. Asapunika taler wilangan pasien kenak wenten 55 diri, pinih akeh rauh saking Buleleng 12 diri, Denpasar miwah Badung suang-suang 11 diri, Gianyar nem diri, Tabanan miwah Karangasem suang-suang limang diri, Bangli limang diri, saha Klungkung wantah adiri. Jembrana nenten nguningayang pawewehan wilangan pasien kenak, raris kawentenan kasus aktif 804 diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.